Hūro! Kua puta i te taratī o Māori Land ka mahi tahi rātou me te kamupene pakiwaituhi o DreamWorks ki te whakamāori i te kiriata Shrek. Ko te hiahia kia whakarewaina tahi me ētahi atu kiriata nō Aotearoa ki te ahurei kiriata o Māori Land hei te Maehe o te tau e tū mai nei. Hei kōrero mō te take nei, waimaria rā tātou i tētahi o ngā kaiurungi o te waka o Māori Land, a Tainui Stephens. Kei te rangatira Tainui, tēnā koe. Tēnā koe hoa, kia ora rā ki a koe. Nā, tuatahi ake kātahi te hirahiratanga ko tēnei. Tēnā, kōrero mai i te hononga nei i waenga i a koutou me DreamWorks. Hoi anō tuatahi rā māku e hoa, i me kī pēnei, me kī pēnei au. I pātaihia e mātou te pātai ki wā mātou rangatahi o konei o Ōtaki. Tēnā rā, hea rā ia tētahi paki waituhi E ngana ana koutou, e ngākaunui ana koutou kia kita e koutou mā te reo Māori tonu. Hoi nō tahi noa iho tō rātou hakautu mai, ko Shrek. Nā, ko taunga ngā whānau ki ngā pakiwaituhi pēnei. Nā ngā mahinga mā te wā a Chelsea, a Tweedy mā, ko taunga haere ngā whānau Māori ki ēnei kiriata nui, whakangahau, e, e, e rangona ai mā te reo Māori. Nō te wā o te reo, e tika ana kia whakanuia tēnei āhuatanga, te noho ā-whānau me te ngongo i ngā puna kupa, kupu o ērā reo kei roto i ērā momo waipakiwaitu, waipakiwaituhi, inā hoki ko ngā kounga ā-kupu, ā-whakaari hoki. Mm, kua kitea rā e tātou, otirā tāua, a te nui o ngā kiriata a pakiwaituhi kua whakamāoritia. Nā, ka, ka, kua āta whakaarohia e koutou ko wai mā ka whakamāori ake? Oh, well, e pērā anō hoki taku kī ki a koe, kua, kua taunga haere wā tātou tamariki mokopuna, he hiakai nō rātou ki ēnei kōrero o te ao. Nā reira, e kore rawa e kī nei he tīmatanga, engari kei te haere tonu i roto i ngā kaupapa e whakatairanga tonu ai ko tō tātou reo me te ahurea Māori, ka mutu tō tātou tirohanga ki te ao. Nā, he aha ō wawata i tēnei mahi tahi nui? Kua kōrero mai koe he hiahia nō ēnei o ngā rangatahi, engari anō tō reanga, he aha ō hiahia, ō wawata? Kia rangona ana hoki e wā tātou tamariki te ngahau o te reo. Kia rangona hoki e rātou te pukuhohe, te pukukata, ērā mea o te reo, kia whānui anō ai tō rātou whakamahia o te reo Māori. Otirā ia, te noho ā-whānau tonu. E ahu tonu mena te reo tērā e ahu tonu mai ana i te pā harakeke, arā, kāore ia nei te oranga mutunga kore ko tērā. Nā reira, he mahi tahi tēnei. Ka mahi tahi mātou me DreamWorks, ka mahi tahi tonu mātou me ngā kaiwhakamāori, me ngā kiripuaki, ka mahi tahi mō te reo te take. Ka pai tēnā o ngā whakautu, nō reira kua kitea tātou i te hua kua puta i ngā mahi whakamāori a Matewā me ngā kiriata Disney reo Māori. Huri rawa mai ki a koutou, ka nui noa atu ngā whakamāoritanga kaua ko Shrek noa iho? Oh, kaua ko Shrek noa iho. Arā noa atu ngā kiriata hei kai mā tātou. Arā, me te mea hoki rā, waiho mā mātou ā mātou anō pakiwaituhi hei hanga, hei tuku ki te ao. Kei te tere haere mai te wā, e hoa. Āe, koirā hoki tētahi o ngā kōrero i puta i te manu kōrero a tētahi o ngā rangatahi, kua, kua eke te wā pea kia whaka, puta i wā tātou ake kiriata reo Māori, Māori nei, ā tātou ake pūrākau. Āe, me te mea hoki rā, ērā momo kiriata i te reanga i a koutou mā, e ahu tonu mai ana i te reo, i te ngākau Māori. Kāhore rawa mō te whakatahuri ki te reo Māori. He mea ahu mai i te reo Pākehā tērā, engari anō rā, te nui te pai o te ahunga mai o tō tātou reo i tōna ngākau Māori, i te manawa Māori. Ka pai e mihi ana ki a koe, e hikaka ana te ngākau Tainui ki te kite i tēnei o ngā kiriata, anei taku tono ki a koe kia whai reo ahau ki, ki tēnei o ngā pakiwaituhi. Tēnā koe Tainui Stephens mō te whakawātea mai i a koe ki te hono mai ki a Te Karere. Tēnā koe, kia ora koutou.